Izigulana zilahlekelwa lithemba koogqirha bakwisibhedlele ePelonomi. uSamuel Ntakakatsi ngomnye wezigulane ekudala zilindele ukwenza utyando ithuba elide kwaye uthi kunzima ukunyamezela le meko. On the 17th, they said I must starve for 3 days. I did listen what they said to me. After 3 days, they cancelled my operation. They didn't tell me why they cancelled my operation. On the 17th, they said to me I must starve again for 3 days. I do the same thing. Ukabelo Ngwedi ngumfundi ka-grade 10 akakaye esikolweni oko lo nyaka uqalile nanjengoko esalinde utyando. Uthi eyona nto ndiyifunayo kukwenziwa olu tyando ndizokwazi ukubuyela esikolweni. Isebe lezempilo lithi linengxaki yokushokoxeka kwabasebenzi. Lithi lithumele ezinye izigulana kwisibhedlele iAlbert Nzula ukukhawulezisa le meko. There are people that would be scheduled for an operation, and on the time, because they don't eat the previous day, by the time they get to the operating theaters, they are then cancelled because a much more serious emergency has come through. Isebe lithi into edala olulibaziseko kukubekwa phambili kwezigulo ezibeka ubomi boluntu esichengeni.